nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli ine kwa yaiteire kiro monto asense gatomanya na yaiteire mwanchi murigeria bugeta seni kya Ndizi TV oyo no muroberio ona yeteire koretwa mona inche Sara Nyarangio Ntita asengutarira ba minto bali bagendete gwetera makongu asa magimabo tali amarwaire tali mechando yenchara ne binto binde binge aigasi bagusanga naintwe egere intubuna mwamogusi intubuna mwanyegetinge twachamo asobwamo egere twabakonya ase tukunyara litukolia lero nigo nakoretire wika ase ward ya Sameta mukwerero egotoka ase bunge ya Bobasi e county ne ya Kisii ase nkumerana noyomo gusumu ibuli oyomo uyo bwatu muchando buborwaire ase gikaki myakene abwaso mwana ye umuyibuli no manyete obokongu bwo mwana bagoteba uchungu wa mwana aujiwaye ni mzazi aso mwana bwatu muchando bwenkoro ase myake yonsi otambire konyorobo gwenya abwasa gucogotwa gotoerera ase nchira yobwikirano iwaningani karanso ike karatu chugotsanga mono yo minto gaiga naye kero mugano gokunire namba ya yesiminere gabo ase TV ya umwancho murigereria aboko mwakera omoye bokonyi bondo bwensi buliaganetie egere neraro omwana oye kabwe kaine abana bande ase kenyoro igoka bamo naintwe goika omoelio namba ito ya studio nerega bwa ase TV yao ne namba yaye nerensabu ase TV yao karibu sana baba asante ingani okwana monake no nyerende nonye bagoteba no bugima so ntaitobo moremu egere tusange ekara ikikero kinkero tusange no mwamugusi nali bakunyara kubwate bamanyangu muchando nora segete egere torose ntokonye ubugima bwo mwana karibu sana aiga no Sametarigo na atambe lakini no gaiga samari tankoro kusalama nyawanga oyo nyawanga kursauta mugirango insoga ta Sametarigo we family yo mugaka Isaac Kanunda the late okay igo se no sauta mugirango tura kwanira ke igoro ya se no naki okinete ayo someto gaika bakega igoro ganyomo muchige nche skuru yana por 0 break group paka grade 4 yes nisomeka tabaka girls grade sana paka 80 ngagenda tabaka TB okay na onkoreta pore from 1 to form 4 someka kero ELCK okay no amasoma ne kiritabu ncheti kogenderera sauri yo botakanda atera ju familia nendarenga kwenya okay na kibono onyo mire ngai mumerenete no mwanchiogo kama ya kwa mwanga bona kero butaka bwa gatonyara tigangenda bwana na inji to umeranete inkarenge gocha no to manyerana ntenera so to mugrana amenya to boyi ngai arenge gocha oh ali gocho gotari so ndi monyo maine 206 okay nakisabali nyoma yarenge kero wacheta somo cyoyo kwanyora taba ibuli baye gose nana taba ibuli bonsi bangeta karibu yes lakini goika mwaka 2007 tata biara gasira umonge noro mako biara okay goika 2009 nganyora umwana no mutangi ekoro kushela kemuto na koreta matemo oh aya standard 8 maxialinga bwata abwata 331 wow na temete sana okay nero mutangi ayo kabere Sharon grade 4 chiete okay no mukabano yorwarite bright mura nakivuga mabua chire tutarika story mwana bright nake enko korore kibarua gosenkyo gokora gwasira bana bao kero kendo makugonera nkiao gokora mchaso bogimatu aberi romaite tontori kirire ndenda atabe gasi ya serikali etori barua tu bobo nanje iskonde ndato mwabo soke barua nchi ya bantu rindo gokora goserindo nyore ke barua tewe contract ya miezi 2-3 na bako nyagokora tukanyoro mwana mutangi yo kabere torubia we goikera 2018 nganyoro
nyoro mwana break mura break na ona monyorete buya buna abana bande data bwa chidende yos na monyorete kerenyo hospital engaki yitu amenyete Nyamira bona na monyorete na bana monyete sawa una abana bande bati kera bimetu chikiro alenge 2.8 buna ababande 2.8 abana ngo bari baka 2.6 na rerete na stages chia abana chiri kera kwanyoro mwana lepa kwa sawa bone gaikira kara koro mutinyo yomo tore no mwana gingu chikomosiri nkaibune nkoro ya yewa kabwango bwango abo bono abo bono bado Nyamira abo tore bono chisindani chiri cha clinic uko iro mwana inko iro mwana bago chikomopima bakanyora chikilo chia enchiri biya bakambori umwana na iwe tando wenga bataya yambia eri metinyere ngazi oyo omona bono ryoko iro mwana clinic inko ira rendo mwana kinali ba muklimete bakanyora mbuya rende bati chikilo chinga enkorero ngwake bona umwana ike gusino maeterende ntuna babusi bagaika 3 months ngamoreta ngama makubyara gacha kumugere tukia ngiri na moreta eyuire bona 2018 bado ngo chiko moreta sema kubyara riya ko ingero umwana onde bisalama ngiki umwana nkoro yaye gwaka bwangu ngamote binenche nabo nkoro gwaka usina bonko yuri ngo mosibi imeti shida mingi agante bira basa ko benteni tokamuira saba nyina be meterende bakamo bamusaragete tokakagera nente miteshiti gopo tokabera abu bano mwana ikira uri most 6 months kogenderera rende ngonya gokinari but chikiru cha chiro chitamente ti nabenga paka yari 6 months bono 6 months yalingi 60 kg record nero yindabu bono no ikara nko mwira kingi kibambuli shide kyo mwana abwata nabatebi ngorongo gwaka bwangu but abayiburi bande tira bentemi tokamonka korokunko bonkare alikuwa ananyonya vizuri na macha aliko nyundagera tali nkoli paka ya eternity 6 months basi bono mwana irende toko ngonya ko muire kliniki egwikira 1 year omwana bono 1 year mana bakonyo rokagire tikiro chiri biya gosafi yari biya omwana ko gochiko mubwata ale week enkore bado na begenderete gwaka mono basi egwikira omwaka nenusu bado nko muire nyina genderete ko 2019 ngonya ko muire clinic bono agacha karuara bono ibono kero naru na chite ngaru kerenya okanganya gochaka sauri bono oboremeru yokogera naga neiri bono kero banyorete ne nkorongwa kere bwango bakantebinya ko muire clinic ngacha nkabona na chite ngasameta eyire 2019 nko iro mwana akacha karuara bono marere unaru aranga muira nyagitari ogembo ngo ba ko admit umwana amatukatana naba mwadimite tyo riya gosoka no nyagitari o mwadimite tyo agantebi umwana ubunoko genda cyo muira abanyagitari babana bamorora njenga assume ngaraga umwana nakabwanire inchiti ko muira ego ikera 2020 gati abu mwanzo nando kurwara ngamo mnyokitaba mission nato na chitekata ngo mnyoki umwana orora naronga te kusema kuna natebe ogembo mwana akarwale ward for 7 days area 8 ngasoka baganta imama elimbali wote inshida kibalanya wote enkorongo akere ginko babori mechando nere ria bande ine umonia bande ekeuna lakini enkore na baro bateba kero bako yeri bona uno munyetari tabaka mission na ndabeti umwana onkoro ya eteribia uno gosoka kuruga mama bright oiro umwana oyo nyagitari yabana umusori umunyagitari bwabana abana nko bori kayago toka baganta yago toka kisile 6 no totebi naki yari gwaka karo kumurusichanga okorra bune gwaka no kabisa bakayanyegeriske nomboniga nekere gwaka na bokorore baka saizi egwaka okorra ngosokere sana sana iruka karo dikubali murite gosamarerie muri enkori gwaka mono bono Danieli gabona ari biye basi nkaruora kana rute tabaka ngachanga teba togataba na datu mwabo yaye togataba gogembo na tabaka twatebe bono tokairo mwana general inginyorete nko moire ilikuwa 2021 ba mwanzo toko iro mwana kliniki general bono ngaboka ngabori ngatewo kwanda mapema nkoenda tinyo timonye kitari bwabana batinga udumi unaba bande baganda imami ocho iche after 1 week bona ariko ande week rimo ngagaenda kabereria gatatu ngachinganyore monye kitari bwabana agapima umwana akamwa x-ray aganda mama bright umwana orale kandire site yo kobe ase nkolere ekorore kanene lakini ntutagete toyerore transparency gutimono bon togo ko advice iro mwana ase cardiologist and apimo mwana eshiderore kana ntutwaro da 6 day ge korore kanene enlarge size na ngori wenete ko bono ngacha to agatote binande ko muira goikamori kichibesa muri kwenda busa
Korora omonyagetari is 10,000 korwa cardiologist korwa bado aturivaite Kericho a building ya figure 3 Cinderella bono a private yo manyana musubati yo korwali wakoro kulusi mutai akorwali mata hospital ntochi tigo to abwata kangombe ngatu abwata tukaoni tugateba obugima bwo mwana boroborito kubwa ngombe tukairo mwana rende nyagitari Kericho gabo inginyorete turiamuka saa 10 kuruga togwikanya gitari ilikuwa kitu saa 4 umwana renda akapimu munyagitari agacha saa 5 igagapimu umwana akanyora umwana nechingoro ibiri kirasenkoro eyemenene eyemenge chimo mbili eyemenene yemenge akatutaibono mami mokwanda muri kibesa mora tu mwana arwaligu eitamata hospital bose Kenyatta eni eri mora achuzi bati mokuri kibesa mami nabo tuachitirinde kitokurworo bono nkabana naba confused nanya korra gento ayina mangana marito yokogera abana bande bana babere mbuya bare nanya korra shida bune gose nanya koyo they as a family yani nkorra ngane TV bono kumbe ni mimi na nchendela kumbe naye wekerero ngwate tinyitali ate makora kweresera ingi kyaro koreto chingorechi kero na chite como bori kera totebeti nambete gushtuka mama akwanza agante bigenda isikongera satatu mwabo mwana omuchando yokogere kera totebeti na chingoro ibere chiro digichibesa moira arwariu iswale na muboretina ekero babariru nko babare agante bigenda isiko ngera satatu mine shida yo tatu mwabe shida yo mwana bono nkego sagiyoko kere nkoro nero bogima ngakibona ko baru ngakichigo tichu bono ngaiboria maswali basi bono rende togacha gitogo ikate following day igona harase tumwako na motebete na chingoro ibere nabe abana nkonyoru bari bo aya nande naro konyoru karibia ogukina chiacha nande naro konyoru agachibugata bati bono buno yona arwari wabe nko babari basi rende togacha togateba ndo gotigira machibu gayuka tukaone nande ngombe tu abwate tulikuwa na ngombe 3 ngombe nani tuwate tugateba ndo gutigira Kericho bone tokwende General Hospital ere Eldoret tukagenda Eldoret omwana ogoto go Eldoret omwana naro gopimu bono umutinyure kubwati bado 2021 gatibona omwana ogopimu engakiri ya corona anya tindeba engakiri ya corona tokoiro omwana Eldoret omwana ogopimu no munyagitari okoroku na ibiro mogaro orenge ngo inyorande oko mupimo omwana nere bode ko omwana oyo shida bwate ne chingoro ibere kirasa nere the same yokora na tu igete igale kuburi mama breathing ki omwana ngori waka abdomo ngo diachi ko mupima lenda gate omwana oyo bwate chingoro ibere asenkoro yamenge mami nande bono gintu kiritu atabetu kyabukanire ya Kericho bono tokateba ni ukweli bono nali nera tutegenda muri kibesa moreto mwana arwarigu Eldoret inkorwari tore nali nachite mami korwora tukagora mariogo ntu etu mariogo a 5000 na Kericho ntu etu mariogo a 3000 odiri una igora tigaje bescho koroma nyagitari koro bono Eldoret koroma nyagitari is 5000 kugora mariogo tukajagora 5000 basi amarioga ari nkanyaego na Kericho ngoro munyagitari 10000 nkaira na back kisingira machibu mbate biguna nate bigu mwana machibu gachete yokore batutomete ngambate bya machibu gachete kuru Kericho iga ndotisa negati tokagenda Eldoret corona bone ebetense bosuka korwa gochiaturi bosuka ngo ikagita ngonyore watchman ngo yere sanje tari korwa gunacha ne file tuntagete yo mwana ingira ni machibu gochiari Eldoret yani ingira ni machibu gocha kisi nyora machibu ga kisi inyaire Eldoret yokora ne file bantomete basi bona buna bantomete file bagana ire watchman nganda imami kende ngyo keko korukoro ne betetense goika obo moremereri paka ikliniki kyaiguru gosenya gitari bakra Absalome abwase mu watchman yakara go shatinga karati gake igo koronera ira nansi mwanchu murigereria nigo tore na Salome koro igasa metarigo noro chido muibori obwato bororobo nene gosobwate obo bororobo nene abwato mwana morwire obwato bokongu bwechinko bwenkoro ebwate chingoro mete enkoro nero bugimete nene no mete kigekoba igwe karagende to twerru muganoye na ekiero kore namba yeseminere gabwa TV yao tokonye omwana bright
omwana omuyake gimana omwana omoke ore very innocent otama think kegenderete ngoro na tore asomotimo komoke ori bosio tore ikase studio karoto kuirana ntogendere gusanga mange na Salome ine nomanyete ekewekia ora omwana ogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwata bumanyi bwigoro asogokonya aborokigwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatiekia kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisi Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetera ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete maya kichibesa nguru kugira Marieta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangerio umwana umwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chego abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao ya koboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account ndizi okobeka emya yemo yokai unokobeka chintunda chinyenge chance yao yobobwi igere iguru chintunda chinyinga karangerio umwana umwabo bono chintunda chinyinge make use egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro manchu murigerere na ende mbiya mono twiranire ko rwaso mutimo ko turi na Salome ubwato mwana umurwaire umwana ubwato muchando bwenkoro asabwate chingoro ibere omwana omokeke gimotama itingi kegendrete kurende pesogo chamo nchamo naye okorire mechango nachigoto tebi kurende besanchire isana maite nkoro nekimo kegane chibulendi very expensive nabago isiru no muibo nani mbabwati kende igege ntogo koraye namba seminary gabo nabo komwakira umutarire mbakarigo mutumere kende gyonskiriyo bwate nayo nyale ko bakuguseseniwa karibu sana Salome watchman yakagotebinga tigakoronera ira nansi nga motebitigangisa nikengende pake kliniki indore na maana ngesikira nga ikanganya bisa karamana na bali alikire na no clinic until further notice ngaira na mami ngo ikageita nga bwato kuna mariga ingata bale wanja bange file ngiro mwana na arwali batirende nkalemerera nga ikanyomba togo ikanyomba na igete mapema sana itatu mwagaro bokeire ke barua alende usentonyora none chamario basi ngo ikanyomba ngatebo mone none kwanga to mwana bright basa nandora mumbwe nari busanta manyite ngachaka nko mwamario garie kecho akaera ngabwata ya Eldoret akaera basi umwana bona gatware change esa guri ari gutumika mario gari nkore ribone ga kangorake nombo ni gakera kunywa mario go buna bona ari process ya mario teri waka mono de poete basi kumbe ya poete bone go ikera 2022
True. Last year mwanzo mwana nanda karwara bono kuna riri ali kurwara juu na bale kose super coffee kumbe nembe gochiaso ase chingoro chiri abanyakitari mbazo tebetina kero chingembe obokendugore chingoro chichiko iguka osese agasese kunandenga mumenyo kitabaka bagapima umwana bakumburi kurumambika yo begeto umwana koreto umwana chinseje ngabatabia shituke rusaidi liberere ryarenge 38 igoitigarite yemo igende bintebe ngao basi bakashughulikira umwana bakonta imbaire somugano bwo mwana bataka kubairesa bakariri gitabu nkabane ibintu biri nabo goreti chibicha chiri bono nale gochitiga nkabaire bakanta imami umwana oyo eshida bwate bakaitere process ya heart surgery gendoro se mupango iro umwana oyo arwarigu to basa gutiga juu amaryo gari kwa mweta alipoa bono nande ntoko nyara mwana takonyara kubwena ataitere process bono nkabugori obolitabori corona yerire ngacha banga bagantebi nkababure nkingo ikarenda arwari ko baganti uko mwiranya gitari Kenyatta General Hospital mami bono nkabure banyagitari batabaka nanga kingo korange ndo yokogera sijui Nairobi nana gochio mami no mwana ongire to burwaire basi bono nkagenda bagantebi okogenda KCRS kwa ruchi clinic jifairi nchiro bakoiri farore nkogenda town general bagantebi rifaro re tamba bwati genda Oasis mami ukweli Oasis nari kire turi rube witi 2000 ngairo mwana ne Kenyatta ngoka Kenyatta umwana wo dumio bakombori alirenda customer desk ndatebe customer service bono mwana rende bagopima umwana bakombori umwana oyo ndi anste kurwara nkaba omugano bakanza kugumani nande nganyora ngutiri kuna machozi na corona yagerete omwana ona ndiriri pakabona ngabalanza kungumani ngabatayitari nanjite iguguna bantebeti general nikero nachiete kankangala na arete to mwana lakini oro bakashughulikira omwana bakange clinic mwezi wa 3 eyere 2020 bakanga nande after 3 months bakanga oyosta nando oyosta bona bakanga after 2 months ngagando yonane nde ngao yonane bakante bona banare kwa ndoko clinic na irena banga mariogo na irena mwezi wa 8 nginyorete chitariki chenge gari gatuga bakangakira bakante mama bright to kwamba nere uchorete omwana arwariwo mami ngagoka nanje clinic kyane gikire mwana na arwari wabwene abebuna abana bana tokaboka kurwa saa 10 to travel tibutuko togoika mambi saa 2 bagokorera omwana process yo catheterization bakumubara maguru in between baira chi machine chanda se lungs process imami mwana na akorera tutare 3 nikikumbuka murembo kombora bagakorera umwana process yeyo nero yale go determining narwari wenkoro bakanyora pressure igura se lungs amarube na rongo bande morore ona pressure yaningi igura se lungs bagante byo umwana mami bono kuika otoko rifire India boni ganto kukwana ndifire India with 2M 2 million osiona magega mami noroche ground kiane buna goikire kending keyo tatu mwaone ibarua ko lemechi yabantu nchebono tigante bene nazi ya pride ubukendo mbo mori tabera sefu tabera seriogi yani more ndete buna rigena amariogo tamisi marioga yakonyu for 1 month 1200 bona bato bwato musigore gogocha pakabona nalibono bantete mbakonyara bagante bintu barankonye neliru bakuru inyagitari ngende Safaricom bange babyl neronde nero bono tugusangire chibesa no bate babyl bono ntu akoro muchango bune family gusebune kenyoro gusebuna abasana mnachikanisa chibesa tuare setis 40000 bono ne WhatsApp ega creative boni kama ntugukwana chibesa chire babyl 100 choka bono utakire 1.9 yani sijui niseme nini pole sana ayo mtu Salome aso mwana nkoragira aribya bono iga nakyago cyo behave kero bono tutebe bukendu bwa murire number 1 agosesi bono tigante be kuna banta chingoro chikoigo kembe oyaso bono abunde ndete endagerero ikubali tamurieti mbu yakori bas amariogo tori komisi yaro bonari kire once a day to tindi komisi bono naigiri paka abana ba mwabo nawe keronta yo nabo maitene kimwano mitotaranya mariogo nabo bono bakomwa chinse echi amariogo bright na mariogo amenyerete myakene mwana mokekehim asa bali yokurenda omwana obwatu muchandore very delicate bino yo nayo mwibori na kyogo balance na abana bande
attention ne ngocha se bright akisafari yabere yo kurinda umwana obwatu muchando uratebe no manchu murigeria na yabere nkongwangani mwana yone Sara oramirupa kekera mu maite juga bere tense 2 years atari gutara basi bona bona tatare te miaka 2 ase kwari ko muikaransi no konyore karansi tige mbura netu na be ko mutwerera tarenga active duru eshide yibona nje namanyete bone nakagite kero natebe tuno mwana nanjete yokogera timete bune birema bigukora bikororeka omwana obona one tigante benya sange angete nema bono konyora concentrate mona sale ndigete bari bande bono naboko na bono nyaruke yakorete iti nabago sari wifi embore ngende school iko mwana nakorete iti mwana nakorete iti bono insinyu koeresa bono kara na ligiri mwari muga babe ko mwana class bono changamoto nchiroro chinyinge lakini rende na achitagatara kare miaka 2 na miezi 3 nari achitagatara ngoikare na bana bando okubuli mami nataka kwenda shule because karabwa tumachanda tokomuzuye korengerere bono buna boni ga kontebi chiskuru na maite nchifungire tunaro cha bama boy school akonte mami shule zikifunguliwa mimi naenda shule bono eskuru yeti ngonyara komuira noroche bono buna ndebiri murende andake bagosanire no abana gweka bachegani wakeirense bono ndebi kungobeire iga eranshtuwe bono ncindoche na yani masabane onde bonsi wite sauti ya mama bright oso bwate bakonye bonde bwensi tokonye omwana bright na atasoma mami gichare health gosina korora kare kangaini sana juwe gento karo kyo komote kwa mateti miakeli na bakinyorete bono oyo minto Salome nimete gwetera mwana makong na nogendete kuyaitira 1.9 use 2 million nechibesa chinyinge asa bantu bakurukuru ase amate yokonyorogoke ekero mugaka agokora ebibarua ase mechi y'abantu kureise neba kong anto bande mbaro konyora bagokora emirimo na inde basinyu kureise chibesa chingani echo bone chine chinga kyumwanchu murigereria oyo no mwaka omunyato asoire nabo mwakora abo muya gusinya saa onyorenga na gusisenetie kitokonye Salome tokonye mwana bright aenda akorerwe surgery yenkoro gusento tokonye buguma bu mwana moke maambi tokumanya nkiago chakoba ase Kenyoro tokumanya nkiago chakoba ase nse ya Kenya na mabera manene karo muibuli agonkaransi gaiga gusanga na intwe omuganoya igo bya muikiri maega bya muikiri rogoro bono sinyirunga nkiago kora ororire ngatigasange no mugusi wetera segeta seni kya Ndizi TV agusi mwensi mole mache ngumbu moko ligerere kora chinsinyo chonse to chama paybill number nero namba yesimu still nero roro abotoko mokonya egera konyo mwana subwango mbakwete deadline yo kugenda India ngubante beti tokore bwango asachibesa chigo yitisanira which means bright case kya ebone kire emergency torate juwe bate beta neba rero neba mambi asachibesa yisanira ingende bandi 5 bono nintete kwachideka nge ibere usentara kwachideka nge ibere nkiora tebi umuiburi nero uliobwate because case buneke igo konyora very rare lakini ngonyora abana mbaro babibwate nkiora tebi umuiburi nero ubwate umwana buna bright nere kero kendoro sire ukuro moyo rodringa bona nyasaye utarwa nchokori kyo gukora nchege ntonda tebi tata mama brother yana gusoma isikomentori iskari bwato muchando buno yone number 1 to 7 nyasaye number 2 tutwaro kwegena number 3 ondo bwate bakonyura konye Salome nabora beto bwati chibesa batyo bwato umuntu gete isiko oranyare kubuguri muzigo one gusonyarebe nabo bago tokonya guseba to connect inamba nero ororo gusena barabumba tuwari chinamba ubande bwati shida mbali mbali baki tobogorerani musigo nanto sabirane mono yukogera nyasaye rato etabana bosa nanda arababugeni bosa kosa abantu ababayiri baminto atwaye tubosa nande barabugena bosa nkiora tabi mugavana ito Paul Simbarati mubungo gwe Innocent Obiri ntobwato mu MCA sonye ntobwato mu senator ntobwato mu women rep abarayibonsi pi bali bagutubwate na kuligiri gwetera Ndizi TV basaba bakonyi bwa Salome ikiagera no bakonyi tutagite omwancho murigereria mchenko batebi bono buno yo minto sonye na chietoro na nkonye tetinte gukana na ndebe tinande na cha angira se omurayo ndo mone na kasare
ni ndo moremereri ninganyete yokogero yoremerere tinkonyorare tutigabone shida yo mwana rutanyare koremereri mama bono ntigirete nyasaye kwarore bono onde bwensi abara ya bana banene ase bari bayite skiriro ya Salome nchemba nkonya umwana uri ndake mambi nko baro munyektari neracha gukonya abande nko baro mwarimu neracha gusomia abande askiriro bayigwete gose sauti ekabayigwete onya bavuga to bokonya bakonya umwana ega mbia mono Salome ende pole nyasaye naro tigako echinguru abaibule mate torabanya mariga ombono na atebire na atemirenga Salome obeiro molemereri obeiro molemu egero usangire na intu mugano yutari umwororo mugano bwato bokongo mwanchu murigereria bottom line eringa Salome omwana bright nigatagete bokonyi 2 million amuira sense ya India mwana nere airaneriwe nkoro yaye abe buna abana bande aende skuru acha gukonye egesaku acha korusia Salome obosoku narengase ebunge ya Bubasi wadi ndene ya sameta mukwerero twasangire no yo minto Salome igoro yo muchanda bwate amene nagendrete kuyaitira nyakoro monto muya naendo kubwata mabera no nyibinto bikongete tomokonye asenchire ya mogosi yende achinga kichinde naendo mwanchu muri yabugeta sini kya Ndizi TV morobele no yo na yaiteire okoleto mwana inche Sara Nyarangi Ontita utambi nigo bagoteba koramaya ogende